Resident Evil 4. "1998. Excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize the girl in this photograph? ¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón! Sorry to have bothered you. Freeze! I said freeze! Shit. Is everything okay? There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area. Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject. Understood. ¡Allí está! ¡Os voy a romper a pedazos! ¡Un forastero! ¡Allí está!
¡Forastero! ¡Avisad a los demás! Leon, how you holding up? Bad question, Hunnigan. Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful. I'll take a look at it, thanks. Por él. Por él. Cabrón. Maldita sea. Mierda. Mierda. Maldita sea. ¡Agárrenlo! ¡Cógelo! ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Allí! ¡No dejes que se escape! Vayan por detrás. Who are these people? ¡Bloqueen el paso! What are they planning? Chainsaw. ¡Ya no hay cuenta! Shit. ¡Te voy a matar! Son of a... ¡Te voy a hacer picadillo! ¡Te voy a matar! ¡Pero no puedes! ¡Te voy a hacer picadillo! ¡Pero no puedes discutir! ¡Está en la trampa! ¡Pero no puedes ¡detrás de ti, imbécil! ¡Detrás de ti, imbécil! ¡No dejéis que se escape! ¡Cogedlo!
Robert Sattler. Where's everyone going? Bingo?